Гьали гелейик 264-нчю гьадис. عن أنس بن مالك قال: أتى النبي صلى الله عليه وسلم على بعض نسائه. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам оьзюню къатынларыны бирисини янына гелди деп айта. ومعهن أم سليم, о къатынлар булан бирче Умму Сулайм да бар эди. فقال, айтды: يا أنجشة، رويدا سوقك بالقوارير. Бу масхара этмекни гьакъындан. Адам даим орайып турмай, бусурман адам, бираз йыбав этмекни гьакъындан. Гьей Анжаша, къатынлар булан аста бол деп айтды дей. Къатынлар бир шиша йимик зат деп айтды. Гьали бу нечик айта, бу романтика дейим, арив сёз сёйлемек, къатынгишилеге бакъгъан якъда. Пайхаммар къатынгишилени бир шишагъа ошатды. Шишаны сюйген кюйде алып атып болмайсан чы. Шу шишаны нечик арив сакълаймысан, къатынлагъа да йымышакъ болугъуз деген. Шу эргишиге сёйлегенде йимик, уланынга сёйлегенде йимик, къызынга сёйлеме. О кюйде къызардашынга, о кюйде ананга, къатынгишилени юреги тар деп айтма сюе Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Абу Къилаба айта: فتكلم النبي, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шулай бир калималаны сёйлей деп айта, къатынгишилени шулай юрегин алагъандай. Бизден бирибиз гьали къатынгишиге шулай сёзню айтса, айып этер эдигиз деген. Къатынгишилеге шулай йымышакъ сёйлейми деп айтып. Мундан англашыла, нечакъы да ярай къатынгишиге арив сёйлеме, йымышакъ сёйлеме. Тек гьарам якъгъа гете буса, гьарам якъгъа, масала, биревню къатыны, бир де эри айтмайгъан сёзлени ону къатынына айтаман мен. Мен уьйдеги къатыныма айтмайман о сёзлени. О биревню къатынына айтаман. Неге? Ону юрегин магъа бакъдырма сюемен. О исси сёз ону ери тюгюл. Сен гьарам затгъа багъып тартасан. О саялы сёйлеме ярайгъан ерде, ярайгъан кюйде, базарда, масала, болсун, бир къайда бир ерде маршрутка мине болсун, исси сёз айтып, шо адамгъа, эргишиге йимик сёйлемей, къатынгишини юрегин сындырмагъыз деген затны айта.